Kule vidiyo sizonikwa amagama sizame ukuzoba igrafu yethu esiyifunayo, sizame nophendula imibuzo enikiweyo. Masijonge ke apha kulo mbuzo ungentla. Kuthiwa a gym is offering a deal to new members. Customers can sign up by paying a registration fee of $200 and a monthly fee of R39. Kuthiwa apha nje ukubhalisa yimalini? Yi-$200. Ubhalisa ke yi-registration. Ngokuye kuhamba inyanga ke ubhatale xa kuphela inyanga intoni? Imali engange-R39. Umbuzo ke ngoku yena uthini? Uthi how much will this membership cost a member by the end of the year? Uyabuza uba izoba yimalini ke ngoku xa kuphela unyaka ozoyibhatala wena xa uzomane ubhatala ezi R39 eleke nyanga ube ubhatale nala 200 ekuqaleni. Masithi ke uphi wethu ibe yimali otheni oyibhateleyo. Uphi umele imali oyibhateleyo. Imali iba ke in dollars. Siyazi uba xa ubhalisa nje ubhatala malini? I-200. Loo nto ithetha ukuthi u-P is equal to u-200. Then ngoku kuyegqitha inyanga ubhatale malini? I-R39. So le nto ithetha ukuthi ke imali oyibhataleyo izoba yi-200 plus i-39 times okanye multiply okanye phindaphinda inyanga ezo uzijimileyo. Xa ujongile le graph ke, xa sitshintsha u-P abe ngu-Y, u-M abe ngu-X, loo nto izotsho yenze u-39 wethu abe yintoni? Abe si-slope. U-200 yena abe yintoni? Abe zii-y-intercept. Kuba kaloku u-200, khumbula i-y-intercept uzifumana njani? Kuthi endaweni ka-x ufake bani? U-0. Nalapha xa sifaka u-0 endaweni kala m sizofumana u-p oyi-200. Ungalibali ke mfundi uba i-y-intercept kulapho kungquzulana khona igrafu yethu leyo siyizobileyo ne-y axis. Y is equal to mx plus b, siyayazi leyo equation yomgca. U-p singamtshintsha ke le equation, u-p ibe ngu-p is equal to 39, simphindaphinde ngenyanga plus u-200. U-x ke siyayazi phaa kwigrafu yethu umele ntoni? I-independent variable. Loo nto ithetha ukuthi yi-variable engaxhomekekanga. Kanti u-y yintoni yena? Yi-dependent variable, ixhomekeka kubani? Ku-x. Nakule equation yethu u-p wethu ongu-y uzoxhomekeka kwintoni? Ku-m. U-p khumbula umele imali esiyibhatalayo, u-m amele intoni? Inyanga ezo sizijimileyo. U-200 khumbula uba uyibhatala ungekaqali kwa oko kujima. Loo nto ithetha ukuthi u-200 wethu uzoba yintoni? Izoba yi-y-intercept, kuba xa ungekajimi inyanga ngubani? Ngu-0. U-39 ke yena uzomela ntoni? I-slope, kuba eleke ukudlula inyanga eyi-1 ubhatala malini? I-R39. Masizame uyizoba ke mfundi le grafu yethu siyibone uba izoba njani. Xa sizoba le grafu yethu, u-x besithe umelwe yintoni? Ngu-m. Sathi u-p umelwe ngu-y, so u-p uzopha kwi-y axis. Khumbula i-y-intercept sesithe ngubani? Ngu-200. Singathatha nje siyobeka phaa endaweni ka-200. Nangoku 200 wethu sotsho sibeke icokozo, sibhale ke inyanga apha kwi-x axis. Inyanga zethu zizoba kwi-x axis, imali esiyibhateleyo ibe kwintoni? Ibe kwi-y axis, ibe kwi-y axis. Xa usewujime ke ngoku inyanga enye kofuneka ubhatale i-R39 ngaphezulu kwala 200 soyibhatele. Loo nto ithetha ukuthi ngenyanga enye uzobe sewubhatele i-239. Xa ujime iinyanga ezimbini uzobhatala i-R39 phezu kwale 239 sewuyibhatele, kuba kaloku inyanga nganye funeka ubhatale imali i-R39. Nazo ke iipointi zethu. Ungathatha umgca ke ngoku. Dibanisa ezo point itsho iphume i-equation yale line besikade siyifuna. Besithi ke umbuzo, how much will this membership cost a member by the end of the year? Siyazi xa sekuphele unyaka iinyanga zingaphi? Zili-12. Loo nto ithetha ukuthi u-M wethu izoba ngubani? Izoba ngu-12. Masikhangele ke u-P uzoba ngubani M xa ingu-12. P is equal to 200 plus u-39, simphindaphinde ngabani? Ngo-12. 39 times 12 ngubani? Nantsi indlela esenze ngayo. 39 multiply by 12. Into yokuqala yenza uthi 2 times 9 kuphume u-18, thatha u-1 umbeke phaa. Uthi 2 times 3 kuphume u-6, udibanise no-1 itsho ube ngubani loyo? Ube ngu-78. Sigqithise ku-1, ubeke u-0 kuqala apha kule ndawo. U-1 times 9 ngu-9, u-3, 1 times 3 itsho ube ngubani? Ube ngu-3. 39 times 12 ke ngoku udibanise ezi namba uzifumeneyo, la manani uwafumeneyo. 8 plus 0 ngu-8, 7 plus 9 ngu-16. Uthatha u-1 uyombeka phaa, 1 plus 3 ube ngu-4, itsho ube ngu-468. Loo nto ithetha ukuthi uzobe sewubhatale i-200 uyidibanise ne-468. I-200 uyidibanise ne-468 uyayazi uba yintoni? Yi-$668. Nantso ke mfundi, imele uba iphaa kulaa ndawo, kodwa ke kuba singena ndawo epheleleyo sizoyibeka nje sithi u-P ngu-268. Masigqithe siye kumbuzo olandelayo. Uthi umbuzo olandelayo, Poppy and Petra, abangani ababini, are running a lemonade stand and they charge 45 rand cent for each glass of lemonade. In order to break even, they must make $25. How many glasses of lemonade must they sell? Sixelele uba iglasi nganye okanye ikomityi nganye yimalini? 45 cent. I-break even point ke kulapho iindleko zethu zilingane nale mali sesiyenzile. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku loo mali izoba yimalini? Izoba yi-25 rand. U-Y sizomenza amele intoni? Imali leyo uBob noPetra bayenzileyo. Bob noPetra abangani. U-X ke ngoku amele ntoni yena? Amele ii-glasses okanye iikomityi ezo sebezithengisile. Masijonge ke mfundi uba singayibhala njani le equation. Khumbula kusithiwe iglasi nganye yimalini? Yi-0.45 cent. Loo nto ithetha ukuthi imali esiyenzileyo sizoyiphindaphinda, ii-glasses esizithengileyo sizoziphindaphinda ngobani? Ngo-0.45, sitsho sifumane imali esiyenzileyo. Y is equal to 0.45x. Ndathemba ubuyiqaphele ke le nto mfundi. Xa ujongile apha u-B awunaye, loo nto ithetha ukuthi islope sethu ngubani? Ngu-0. Awenzi mali xa ungathengisanga. Kuthiwa uyabona kule ndawo kuthiwa in order to break even they must make $25. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku kumele uba u-Y wethu abe yimalini? Abe yi-$25. Into esiyifunayo ziikomityi abazithengisayo ukuze bafumane le $25. Equation yethu izotshintsha ke ngoku ibe ngu-0.45 x is equal to bani? $25. $25 le kufuneka beyenzile. Sifuna u-x ke apho. U-x kaloku linani leeglasi abazithengisileyo. Loo nto ithetha ukuthi sodivayida ngabani? Ngo-0.45. So hlulahlula ngo-0.45. Xa sihlulahlula ngo-0.45 u-x uzoba ngubani? Sithathe ikhaltyuletha yethu ke mfundi, sithi 25 mahlulahlule ngo-0.45, ujonge uba ufumana bani. Ufumana u-55.5555555 o-5 abanintsi. Loo nto ithetha ukuthi u-x wethu ngubani? Ngu-55.55. Khumbula u-x umele inani leeglasi ezo uzithengisayo. Iiglasi ke mfundi okanye iikomityi azikwazi uba no-0.5, azikwazi uba ne-point. Loo nto ithetha ukuthi sizo round offer itsho iiglasi zethu ibe ngubani? Ibe ngu-56. Ifane noba. Uthengise iiglasi eziyi-56 ukuze ufumane i-R25 yakho, kuze iindleko zilingane nale mali uyifumeneyo. Seyicacile ke mfundi uba iindleko yimalini? Yilaa R25, iindleko zothengisa le drinki yabo imnandi kanobom kuthiwa yi-lemonade. Masizame ke mfundi uzoba yonke le nto besithetha ngayo apha, uzoba le equation yethu siyifumeneyo apha kwi-Cartesian plane yethu. Cartesian plane kulapho ke uzoba khona intoni? Uzoba khona igraph yakho. Khumbula u-b besithe ngu-0 kulaa graph ithi y is equal to 0.45x. U-b wethu besithe ngubani? Ngu-0, apho kungquzulana khona igraph ne-y axis. Xa uthengise iiglasi eziyi-10 ke mfundi, uzothi 10 times 0.45 ufumane imali oyenzileyo. Imali izotsho ibe yintoni? Ibe yi-$4.5. Xa uthengise eziyi-20 iiglasi, imali ozoyenza izoba yimalini? Izoba yi-$9. Izoba yi-$9. Ndiyathemba ke uyayibona le nto uba yenziwa njani. Ngoku sizama nje ukubeka nje amanani apha egrafini. Xa uthengise 10 besithe ufumana ngaphi? Ufumana malini? I-0.45. Xa uthengise 20 uzofumana malini? I-18. Xa uthengise 20 uzofumana 9. Xa uthengise 40 ufumane ntoni? I-$18. Singadibanisa ke mfundi ii-points ezi zethu sitsho sifumane le line. Besitshilo ke uba u-25 kulapho iindleko ilingana nemali oyenzileyo. Masijonge ke ngoku uba igraph ithetha le nto besiyithetha na, uba izoba ngu-55 manyhani na xa ingu-25 imali. Jonga ke, masuke siphinde size kumgca wethu abe straight ukuze sizofumana into elungileyo. Noko lo ingathi u-straight-anyana. Masiye phaa ku-25, u-25 nobulapha. Masihambe ke siyotsho phaa egrafini yethu. Xa ufika egrafini yakho uyafika wehle uyojonga i-x, inani ka-x uba ngubani. Uyalibona ke liphakathi ko-50 no-60, loo nto ithetha ukuthi iphaa ko-55.5. Loo nto ithetha ukuthi sirayithi. Ube nemini emnandi, ndiyathemba ikhona into oyizuzileyo.